ahora creo que estoy grabando. Estoy en el coche, se escucha un turbo de lejos. Espero que me grabe a mí tal cual estoy. Me voy a quitar el flip up para podar. Estoy viendo lo que llevo. Pero tengo aquí los guantes. Yo no voy a entrar en historias. Espero que se vea la cámara recta, que se ve como la llevo pinchada, o sea, colgada en las gafas, y yo para poderme tengo que quitar el flip up. Entonces me lo he puesto para conducir. Y bueno, pues a ver, que tengo aquí la cajita del flip up. Bueno, la dejo ahí. Y nada, cojo los dos guantes. Esta, a ver si se me permite un segundo antes de, porque tengo la motosierra ya preparada, pues voy a dejar estas toallas y cosas en la casa de campo, ¿no? Entonces ahí se ve pues el sensor de humedad y temperatura, 26 grados, 39% de humedad relativa. Y voy a... nada, dejo el cigarrillo aquí también. Tengo que estar cómodo, confortable. Llevo... ahí ha caído el jazmín. Llevo... esto es... bueno, quiero decir que lo de levantar, lo de poner en su sitio. Y nada, pues a ver, porque ya digo, se escucha un turbo de fondo, pero bueno, a mí eso me da igual. Estoy buscando la llave de la casa de campo y nada, voy a entrar a dejar las toallas y ya está, a ver dónde las dejo. Es pues nada, aquí la casa de campo. Ya digo, la emisión espero que se vea recta. Aquí este dosel lo traje el otro día, este dosel que es abierto y es cerrado. Y bueno, pues lo dejé ahí encima de ahí las cajoneras. Me voy a dejar aquí las toallas junto al otro dosel y yo creo que ya está. Voy a lo que voy. Hombre, no es que me pirre no irme, no es que me pirre. Aquí por ejemplo hace 14 grados y 76% de humedad relativa. Espero que se vea recto. Y bueno, pues aquí la casa de campo, pues no sé la emisión que tendrá esta cámara, pero tampoco sé la autonomía, ¿no? Entonces pues a ver, pues las toallas irían a la cajonera y el dosel en el sitio, ¿no? Y bueno, pues hombre, si alguien quiere saber una duda de si funciona o no el aljibe, pues esto es curioso, pero lo arreglé yo. Primero sale el agua de la cisterna, y luego ya sale agua clara. Yo estoy muy orgulloso. Y bueno, pues ahora ya sale agua clara. Primero sale con hierro y luego clara. Y entonces pues eso es lo que hay. Primero sale el agua el agua con hierro y luego el agua corriente, ¿no? Que tiene tanta presión que levanta el grifo, o sea, y estoy encantado de eso, ¿no? Bueno, a lo que voy, que ya que estoy aquí, pues voy a cerrar, voy a lo que voy. Y bueno, pues importante es, o sea, primero las llaves que tengo en el bolsillo, esos sillones me tengo que deshacer de ellos, pero bueno, ahora de momento no tengo ni fuerza ni ganas. Y ya sería cerrar para que no se me quede abierto y nada, la llave, yo sé que donde miro yo mira la cámara, pero ¿qué más da? Yo no tengo nada que ocultar. Lo que podía ocultar es el coche y eso, pero bueno, aquí esta cerradura la puse yo, es una buena cerradura. Y bueno, pues no sé ahora que me estoy hilando yo aquí, que estoy haciéndome, se ve ahí la cerradura. Y nada, es pues eso, o sea, pues no sé qué historia estoy haciendo, porque me estoy rayando yo. A ver, porque está cerrado. Es que me estoy rayando ahora, a ver. Vale, lo siento por la palabrota. Ahí tengo la motosierra, ya sé que se ve el coche, tal. Yo a lo que voy es a ver, joder, mira, ahí está. Sí, bueno, que la situación es un poco preocupante. Pues mira, ahí está la línea que hice. Y digo pues, pero bueno, que por qué he dicho lo de la casa de campo y eso, pues lo del agua, pues a ver, pues porque no sé, es que mi padre estaba encantado de que tuviera agua la casa de campo, agua de la lluvia que se recoge. La agua de la lluvia se recoge del techo. Entonces, claro, el aljibe recoge el agua de la lluvia y mi padre estaba encantado con eso, y yo lo llegué a arreglar, igual que poner el aerogenerador y todo lo demás, ¿no? El antirrevocante, y bueno, la casita la pintaron los inquilinos, pero en realidad pues estoy encantado. Y todo lo que veo esto
es que es un árbol que tiene mucha leña y ese tronco se ha caído. Ese tronco estaba ahí, se ha caído del peso, o sea, del peso de la producción y del peso del propio tronco. Entonces he de podar este algarrobo, a ver si lo podo entero con la motosierra nueva, evidentemente. A ver, hostia, que no he cerrado. Bueno, da igual, tengo medio depósito, he perdido un poco de gasolina, pero bueno, sí, a ver, para no alargar el vídeo, voy a empezar a, claro, a ver, he hecho ahí esto y ahora arranco la motosierra y ya con ella arriba arrancada, ¿vale? Si no se me escucha mucho, lo siento, yo voy a tratar de dar las instrucciones de lo que se ha de hacer o lo que quiero hacer para podar el algarrobo. Entonces va calentando un poco la motosierra y he de mirar las ramas cómo están. Aquí hay una enredadera y he de mirar, a ver, primero que no se caiga la motosierra y después cómo está repartida la leña para quitarle peso, quitarle, mira, ahí al final de este tronco, ahí sobra una rama de gato. Voy a ir a ella. Esto pesa, esto cuesta, hay que ir sobre seguro y hay que ir a los lugares, a ver, con la mano en los ejercicios, a ver, la motosierra en el sitio, cogiéndote siempre de algo y en lugares seguros donde puedas estar sujeto, ¿no? Entonces, aquí vemos que hay dos ramas, una más pequeña y una más grande. Voy a cortar la grande. Está apartada la tierra. Voy a centrar la cámara antes y voy a cortarla. Todo el árbol y esta rama la he de volcar fuera. Si pudiera yo la volcaría, si no saco la sierra y me voy a otra parte. Mira aquí, ahí veo poca leña y en realidad pues desde aquí mismo me giro, me sujeto, a ver si llego con la espada, me sujeto, a ver, sería ahí.
enganche lo menos posible, pero bueno, a mí no me ha de, mira, estos son chupones, esto normalmente se corta, pero bueno, como agarradero, le deja uno. Me va a cerrar. Ahora he apagado la motosierra sin querer. Me va a cerrar el corte esa. Bueno, mira, porque he apagado la motosierra, aprovecho y descanso porque la verdad es que estoy un poco fatigado. Una hija de su pinche güey, que diría un sudamericano, me hizo arrancar la motosierra así sin querer y que me despistó en la casa, en la terracita, y arrancó la motosierra y se le ha ido el afilado en el suelo de terrazo de la terracita. Entonces pues me ha fastidiado porque corta muy poco, cortaba mucho y corta muy poco. Ahora me tocará afilarla, a ver si puedo, a ver si desde aquí puedo arrancar la motosierra, porque no es tontería, que son 62 centímetros cúbicos y claro, pues todo lo que parece que tienes muy poca compresión y se cierra ahí. Y ahora esto no es nada fácil. No se puede quedar ahí, pero bueno, a lo que voy, allá al final, allá, bueno, a lo que voy. Desde aquí, mira, ahí veo mucho tronco. He de pasar por ahí y llegar ahí. Entonces voy a faltar la motosierra, como me acuerdo, como me ha enseñado. La dejo ahí, la dejo que no caiga, evidentemente nunca me ha caído ninguna, La dejo ahí y yo... me cago en... A ver, la verdad, en serio. A ver, primero voy a faltar, porque sé que soy un poco bestia, como toda la gente que hemos trabajado mucho, cuando grabamos algo, hacemos mucho bestia con las cosas. En realidad lo que voy a hacer es faltar la sierra. Faltarla, la dejo ahí, tengo que trabajar con cierto cuidado, por la máquina, por mí, por todo. Y claro, pues ahora tengo que pasar con una mano, que no es un poco difícil, ¿no? A ver, joder, a lo que voy, aquí me pillo de aquí, y aquí, y aquí, y aquí, y aquí, paso, aquí, y aquí. Vale, ya estoy aquí, dejo ahí la motosierra, y es que estoy entre lianas, ya estoy guiado entre lianas, así de claro. Entonces, no sé si se ve, son lianas de una enredadera. Entonces ya estoy pasando y ahora voy a dejar la motosierra ahí, aquí. Es un poco difícil. Lo que hablaba alguna vez, yo dije, no lo hagas, que no lo hagas, no lo haces. Por un lado es difícil arrancar la motosierra hacia arriba, ¿vale? Y por otro, pues estoy guiado con liana. Bueno, que voy. A ver, me sigue de aquí, subo la motosierra, ya después el chupón que quiero cortar y aquí le meto un buen viaje. Esto, mira, aquí hay dos tipos de leña, hay vieja y nueva. La que tira al final es nueva, a ver, al revés, la que tira hacia el final es vieja, y la que, a ver, voy a cortar no muy fuerte, no voy a hacer una cola muy grande. Ahí se ve la rama que he cortado, que es una buena rama bien cortada. Voy a hacer dos cosas, o un corte fácil y sano, o un corte largo, o un corte más selectivo y más sano. Voy a hacer el segundo, más profesional. Entonces me desplazo con precaución y corto
dar en 24, a ver, porque aquí le digo, si quisiera olvidarme, cortaría esta. Si quisiera olvidarme, cortaría esta en fuera, ¿sabes? Eso es leña vieja. Entonces podría fastidiar un poco si corto esta rama tan joven y sana, pues fastidiaría un poco la salud del algarrobo, ¿vale? Entonces me apoyo aquí con precaución, aquí en la propia rama que va a cortar, y corto esta vieja. Voy a marcarla. A ver, da igual. Ramas que he dejado, aquí he cortado esta grande, dejo esta y esta como nueva, y aquí he cortado esta grande y dejo pues esta nueva, y luego pues aquí pues esta pues un poco igual, pues esta rama la he tumbado desde abajo, la he tirado, y yo me estoy cansando ya. Se cansa por seguridad, se tiene que tirar, si no estás acostumbrado todo el día, si no estás haciendo ese trabajo todos los días, cuando te cansas fuera. Entonces voy a cortar el último tramo. Esto se cortaría con un serrucho, pero no lo he cogido, y esta motosierra, hostia, pesa un huevo, pesa mucho. Esta no es una motosierra arbórea, pero bueno, da igual, era barata, está buena, barata y buena.
aquí. A ver si puedo terminar de estimar. Porque le he pegado una paliza importante. Voy a cortar aquí. Vale. Me quedaría guay esto cortado, esta nueva. Esto cortado y dos nuevas. Mira, ya van cayendo. Muevo de árbol para los que caen. Y no caen. Vale, pues no pasa nada. Aquí un poco lo mismo. Esta rama que es pequeña será grande. Entonces la he de cortar por aquí. ¿Vale? Entonces dejo las nuevas. Dejo esta. Con esto, este timal, cortado por ahí, cortado por aquí, cortado por ahí, estaría podado. Estaría podado. Aquel prácticamente con uno grueso también. Allí tengo que haber cortado una falda. Ahora salir de aquí y ver el otro, el timal de al lado, por el rollo de la historia de... Oye, que no llego, pero... A ver, si me puedo sentar aquí o quedarme de pie. A ver, aquí la motosierra, ¿vale? Ahí la motosierra quieta y yo con las manos libres, porque si no cae ya está bien. A ver, yo me cojo y me suelto y bajo. Vale, aquí conforme estoy, a ligero de lo grueso. Si no se ha saltado, cortará. Toda la rama sana. Entonces esta rama la puedo cortar porque sería un empaste. Entonces voy a cortarla del todo. Me apoyo. La verdad es que es una buena rama, pero yo qué sé. Bueno, voy a cortar falda. Voy a cortar falda. Aquí veo. Estoy cortando con la izquierda. La gasolina, se acaba la gasolina, fuera. Ya hay bastante por hoy. A ver, que sí, que subir es bajar y bueno, pues ahora pues nada, pues bajar, no mostrar el coche y tal. Bueno, el coche está ahí, ¿no? Tal, pero la idea pues haya podido hablar con más tranquilidad. Que huele a meado, no sé por qué. Igual a veces la savia de no sé si es algún tipo de la flor del olivo, yo que sé, no sé. No, a ver, es que si nos ponemos, mira, ahí hay esa rama, no sé si se ve, esa rama, a ver si lo centro la cámara. Esa rama tiene una gruesa y una fina. Si cortas la gruesa le quitas peso. Entonces, pues nada, ahora tengo que salir. Lo que decía alguna vez alguna persona era que tienes que desplazarte con una motosierra por un tronco liso. Aquí no valen los arneses ni valen... Aquí eres tú trepando en el árbol. ¿Está claro? O sea, tú puedes llevar un arcabón de esos y engancharte en alguna parte y tal, pero es muy poco, realmente muy poco práctico. Tienes que ir a tu rollo y ir pasando la motosierra. Normalmente cuando llevas un acompañante debajo, te pasa la motosierra de abajo, pero poco más. Estira las ramas que has de sacar y poco o nada más. Las estira con un serrucho telescópico, pero no te ayuda en lo que estoy haciendo yo, llevar la motosierra por encima del árbol y a ver, desplazarte por él. En eso no te puede ayudar el compañero de abajo. Entonces pues nada, aquí ya pues me toca, pues mira, voy desplazando la motosierra poco a poco bajando. Estoy escuchando un ruido por ahí que no me gusta nada. Voy a asomarme quién es, a ver si es un hijo de puta y le meto 2 hostias, porque estoy de una agresividad que me como un burro, que me como un burro, me como a él y a su amigo. Ahí dejo la motosierra y doy un salto bajo, ¿está claro? Estoy en el suelo y ahora pues nada,
Nada, subido ahí, que no me hayan robado chaqueta ni nada, ni las llaves del coche. Y porque aquí hay mucho. Y aquí el apero, aquí se llama el apero, no, el ato. Se llamaría el ato, donde dejas las cosas. Y bueno, pues aquí está, pues la media, la que sería un animal, yo qué sé. La media, el metro de arroz podado, las ramas, quede tumbar. He puesto el ato lejos para que no cayera, precisamente. Pues por ejemplo, esta media rama, ahí cae una y aquí la otra. Ahí cae, eso es peso. Todo eso es peso que al árbol pues lo acabaría por romper. Ahí se ve la poda que he hecho. Lo que he cortado, que iba a cortar esta que he echado hacia arriba, le iba a cortar y a dejarla que hacía más largo, igual lo hubiera acertado. Que es esa que ha caído. Pero eso está mortecino, ¿sabes? Esto está, bueno, que sí que tiene brotadores. No sé si esta, sí creo que es esta que he cortado. La verdad, pues no sé, porque la he visto muy apelotonada y digo, dejo la nueva, igual me he equivocado. Era cortar la que he echado hacia arriba, oye, para aprender a perder, que decía. Y nada, ahí hay más. Lo siento si he sido un poco agresivo, pero es que aquí me han pasado cosas, desde robos de baterías, mira, mortal, en serio. Y ahí pues, no, en serio, o sea, tú llegas aquí, te han robado para matarlos. Entonces pues... sí. Nada, eso es la perrera que hice yo. Yo creo que aquí voy a acabar el vídeo. Voy a ver si encuentro el botón que pausa.